A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv oc, bun mbuo aengx duqv yiem naaiv lomh nzoih laanh mbienc laanh, laanh hoqc hiuv taux laanh nyei maengc. Mangc gaax mbuo gorngv taux daux gaux weic mbuo nyei m'jangc dorn nyei jauv. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux mbuo oix zuqc tengx ninh daux gaux weic bun ninh duqv bungx nqoi. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv orqc. Mbuo gorngv taux ndau wuov hopv nyorx nyei jauv. Mbuo zinh ndaangc gaav laaic zoux gorngv da'faanh duqv hopv nyorx nor se gengh yaauc haic aqv. Mv baac ih zanc ninh mbuo maaih ndie-sai cuotv daaih gorngv taux gorngv hopv nyorx mbuo oix zuqc mangc se haaix nyungc nyorx. Liuz aeqv, mbuo domh mienh naaic haih simv duqv nor mbuo mv hopv nyorx gauh yaauc. Yietc nyungc nyorx dongh wuov mbuo horpc zuqc simv fai mv hopv se benx wuov nyorx-sui. Nyorx-sui naaic ninh mbuo hietv jienv ga'naaiv-gaam camv nyei. Fai saav tangh naaic yiem naaic gu'nyuoz naaic za'gengh camv haic nyei wuov. Hnangv naaic nor, ziex nzunc mbuo hnamv jienv gorngv, mbuo hopv nyorx-sui weic bun mbuo mv nangc haiz mbornh, mv nangc haiz bieqc orv. Mv baac gengh zien ninh haih nyei weic zuqc ninh maaih ga'naaiv-gaam camv. Hnangv naaic nor, mbuo mienh gox mienh simv duqv nor longx nyei. Nyorx-sui benx nyungc kuh hopv haic orqc, ninh gengh kuv nyei. Yie ganh mv baac oix haic. Mv baac ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv da'faanh ninh mv zeiz tengx mbuo lauh lauh hopv duqv nyei lorqc. Mv baac mv zeiz gorngv hnoi-hnoi hopv jienv, fai yietc hnoi hopv liuz ziex gorngc ziex huv fai ziex zaanv nyei. Hnangv naaiv hopv camv nor mbuo nyei sin zaangc ninh, ninh nzaaux mv hingh, ninh zoux mv hingh nor, ninh ziouc cuotv benx baengc. Hnangv naaic mbuo mangc gaax zuqc hnangv haaix nor zoux oc. Yie hnamv daaih mbuo domh mienh naaiv mv nangc hopv mv deix ga'naaiv naaiv se longx nyei. Buatc mbuo Jaav-Zei Guoqv nyei mienh muoz-doic nzengc-nzengc camv buatc nyingh-nyingv orqc, nqaanc-nqaan mv nangc kouv. Ziex norm dorngx nyei mienh nor, mbuo nyei nyanc hopv nyei jauv haih hoic zuqc mbuo camv nyei. Nyanc nyei yaac hoic zuqc mbuo, nyanc nyei ziangh hoc kuv. Mv baac ninh bieqc taux mbuo nyei sin mingh ninh haih hoic zuqc mbuo. Hopv nyei ga'naaiv yaac fih hnangv nyei. Hopv nyei ziangh hoc kuv nyei, mv baac hopv njiec mingh ninh haih zoux ziex nyungc hoic mbuo nyei sin zaangc orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Sienx liuz nyei Tin-Hungh bun mbuo duqv hiuv, yietc diuh jauv haih tengx lungh ndiev maanc mienh. Hepc haic nyei jauv baamh mienh za'gengh maiv ei, weic zuqc mbuo maaih baamh gen nyei orqv gunv njien-youh. Zoux Ziouv nyei naamh nyouz maiv zeiz hungh hec. Zuqc yienx eix zoux puix Ging-Sou nyei leiz. Maaih ziepc zuoqv hnyouv Ziouv nyei njang-laangc cingx hinc cuotv taux wuov hnoi, cing-nzengc nyei lingh wuonh mingh taux tin-dorngh. Kuinx mbuo gorx-youz kaux wuonv Tin-Hungh nyei en, fungx maengc bun Ziouv, guei seix nyei hnoi baengh orn. Maiv maaih lauh ziouc aengx maaih daaih zipv dongh sienx nyei mienh. Mbenc ziangx nyei fai? Meih hnyouv cing-nzengc nyei fai? Zoux Ziouv nyei naamh nyouz maiv zeiz hungh hec. Zuqc yienx eix zoux puix Ging-Sou nyei leiz. Maaih ziepc zuoqv hnyouv Ziouv nyei njang-laangc cingx hinc cuotv taux wuov hnoi, cing-nzengc nyei lingh wuonh mingh taux tin-dorngh. Kuinx mbuo gorx-youz kaux wuonv Tin-Hungh nyei en, fungx maengc bun Ziouv, guei seix nyei hnoi baengh orn. Maiv maaih lauh ziouc aengx maaih daaih zipv dongh sienx nyei mienh. Mbenc ziangx nyei fai? Meih hnyouv cing-nzengc nyei fai? Kuinx mbuo gorx-youz kaux wuonv Tin-Hungh nyei en, fungx maengc bun Ziouv, guei seix nyei hnoi baengh orn. Maiv maaih lauh ziouc aengx maaih daaih zipv dongh sienx nyei mienh. Mbenc ziangx nyei fai? Meih hnyouv cing-nzengc nyei fai? Kuinx mbuo gorx-youz kaux wuonv Tin-Hungh nyei en, fungx maengc bun Ziouv, guei seix nyei hnoi baengh orn. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo zuqc daux gaux weic mbuo nyei m'jangc dorn, bun ninh benx duqv bungx nqoi nyei mienh. Mienh muoz-doic, mbuo mangc gaax mbuo nyei m'jangc dorn maaih haaix nyungc ndoh zuqc ninh mbuo nyei fai? Dauh baav m'jangc dorn se hopv diuv nyei mienh, haaix zanc yaac diuv nquin jienv. Dauh baav se mv zeiz gorngv hopv diuv hnangv, ninh gengh yienx duqv diuv hniev haic. Ninh maaih diuv nyei inv hlo. Liuz dauh baav mbuo mienh gorngv butv diuh nzioux. Butv diuh nzioux naaic se mv hopv mv duqv, yietv ngorc nor oix zuqc hopv. Mv hopv nor buoz-zaux zinx nzengc, mv haih zoux gong, yaac mv haih yiem ndau fai zueiz haaix ndau nziaauc. Yiem haaix ninh yiem mv orn, weic zuqc ninh oix zuqc hopv. Hopv liuz ndongc haaix kouv, ninh yaac gauh kuh diev dongh ninh mv hopv nyei ziangh hoc. Butv diuh nzioux nyei mienh naaic, ninh nyei nziaamv, ninh nyei orv hlaangv, ninh nyei jaan nyungc-nyungc naaic zungv haaix jangx zuqc diuv nyiemc fai laamh buangv nzengc mingh. Ninh cingx daaih maiv haih guangc, guangc yaac guangc mv ndutv. Maaih deix mienh za'gengh hopv daaih hoic haic ninh mbuo. Mv zeiz gorngv mienh hnangv, janx yaac maaih nyei. Maaih deix se buov in nyei mienv gunv zuqc ninh mbuo, mv bungx guangc ninh mbuo. Hoic ninh mbuo ndongc haaix nyei kouv, ninh mbuo yaac laengz zoux nouh. Se gorngv mbuo buatc mbuo m'jangc dorn zuqc Saadaan geh mienv zorqv haaix nyungc ga'naaiv ndoh ninh, mbuo oix zuqc tengx bungx nqoi ninh. Mbuo zuqc jiez gorn tengx ninh daux gaux, mv dungx bun ndau waac ih zanc ninh benx jienv nyei sic haih linh mingh taux fu'jueiv. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo nqenx, tengx mbuo nqaeqv jienv. Hnangv naaic, mbuo longc ziangh hoc hnangv nor daux gaux gauh yaauc jiex mbuo mingh hemx. Mbuo mingh hemx ninh mbuo naaic, ninh mbuo yaac mv haih guangc lorqc, guangc yaac mv ndutv. Weic naaiv, mv maaih haaix nyungc henv fai mv maaih haaix nyungc maaih qaqv ndongc mbuo daux gaux nyei waac. Daux gaux nyei qaqv za'gengh hingh jiex nzengc nyungc-nyungc. Maaih deix mienh se longc qaqv nyei borngz, longc qaqv nyei oix mborqv taux hingh dongh ninh mbuo mv oix zoux nyei jauv. Dauh baav se buatc sieqv mv duqv, hnyouv haaix zanc yaac haih hanc jienv, haaix zanc yaac oix mingh mangc, oix mingh hienx. Ninh mbuo mv oix zoux, ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se dorngc nyei, mv baac ninh mbuo mv haih gunv duqv ninh mbuo ganh. Ninh mbuo cingx daaih oix zuqc hnangv nor zoux. Maaih deix se laaix mbuo buov youh in nyei jauv. Mbuo benx youh in nyei nouh liuz, mbuo mv haih bungx nqoi mbuo ganh. Mbuo oix mingh yaac mv haih mingh. Hnangv mbuo buatc mienh ndortv bieqc wuom-domh fai wuom-kuotv gu'nyuoz, ninh mbuo oix cuotv, ninh mbuo yaac mv haih cuotv. Mbuo mv haih souv jienv zuqc wuov mangc hnangv. Mbuo zuqc daav za'eix, oix zuqc lorz mangc gaax hnangv haaix nor haih tengx duqv ninh cuotv daaih. Mbuo ganh tengx mv duqv, mbuo zuqc lorz mienh gauh henv mbuo, gauh henv ninh nyei mienh daaih tengx. Fai oix zuqc bungx biaav, bungx ndiangx njiec mingh bun ninh nanv jienv baeng cuotv daaih fai? Fai oix zuqc bun dauh mienh henv nyei tengx ken ninh cuotv daaih. Dauh dauh mienh zungv ndongc haaix yaac benx nyungc nyei nouh. Maaih deix mv zeiz benx nyungc hnangv, benx ziex nyungc nyei nouh. Mbuo benx nyei nouh se nyungc-nyungc ziouv oix dorh mbuo njiec aiv, hoic mbuo hoic taux ndoqv mingh. Se gorngv mbuo haih tengx duqv mbuo ganh, Ziouv Yesu mv zuqc njiec daaih tengx mbuo. Ziouv Yesu laengz guangc jienv njang-laangc nyei tin-dorngh njiec daaih taux baamh gen, weic ninh oix njoux mbuo yiem zuiz cuotv daaih, weic mv oix bun mbuo zuqc mienv yietc liuz ndoh jienv mbuo. Ziouv oix bun mbuo biaux ndutv dongh waac ndoh mbuo nyei yietc zungv limc. Mbuo ganh yaac oix zuqc maaih hnyouv oix duqv bungx nqoi. Se gorngv mbuo mv duqv bungx nqoi, mbuo haiz hnyouv mv nqaai. Ziouv yaac laengz jiex ziex nyungc ngaengc waac, se gorngv mbuo zoux, mbuo ziouc duqv. Dauh baav mienh se mv zeiz gorngv laaix nyanc deix hieh ga'naaiv fai buov youh in. Dauh baav benx ndouv zinh nyei nouh. Meih ndouv zuqc zinh aac, maaih mbu'ziex meih ndouv nzengc. Ndouv nzengc liuz, haaix nyungc maaic duqv benx zinh benx nyaanh, ninh mbuo yaac zuqc maaic. Maaih deix maaic ndau, maaic siou-setv, maaih deix haih maaic fu'jueiv, liangx-ndeic haaix nyungc ninh mbuo zungv haih dorh mingh dorngx nzengc. Da'faanh auv maaih siou-setv, ninh zungv haih bingx jienv dorh mingh tiuv. Nyanc ndie-laengc buov in nyei mienh caux ndouv zinh nyei mienh, ninh mbuo za'gengh haih bungx duqv njang nzengc, mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev za'gengh mv zengc yietc nyungc aqv. Ziouv mv oix bun mbuo zoux naaiv nyungc nouh. Ziouv oix bun mbuo duqv benx bungx nqoi nyei mienh cuotv daaih, mv dungx zoux doqc mbuo ganh, mv dungx bun mbuo zoux nouh nyei ga'naaiv hoic taux meih guangc maengc. Tin-Hungh za'gengh a'hneiv haic, buangv hnyouv haic oix tengx meih. Ziouv gorngv heuc meih gunv tov yie, gunv heuc yie. Dongh meih kouv nyei ziangh hoc, meih mv maaih lamh kaux dorngx nyei ziangh hoc, meih heuc yie, yie ziouc oix tengx meih, fai yie oix njoux meih, liuz meih oix taaih yie. Mbuo qiemx zuqc Ziouv tengx nyei ziangh hoc, mbuo heuc joux ninh, ninh za'gengh oix dongz sin daaih tengx mbuo. Hnangv naaic mbuo baamh mienh daav nyei za'eix se dorh ninh mingh dangx in, dorh ninh mingh dangx diuv, dorh ninh mingh dangx ndie, dorh ninh mingh dangx ziex nyungc. Mv baac ziex dauh mienh dangx mv ndutv. Ziex dauh mienh haih guangc maengc. Dauh baav mienh benx zuqc ndo waac hnamv zinh nyaanh nyei nouh. Duqv mbuoqc naaiv yaac haiz mv gaux, aengx oix longc gauh camv naaiv. Kungx mangc jienv nyaanh mauv, zungv mv jangx taux mbuo ganh nyei sin zaangc mingh mv taux, mbuo ganh nyei qaqv mv ndongc naaic henv. Mbuo ganh zoux mv hingh mv baac mv mangc aqv. Mbuo kungx mangc jienv gorngv, mienh gorngv hnangv nor zoux naaiv duqv nyaanh mbuoqc naaiv mbuoqc naaiv. Mbuo mangc jienv nyaanh aqv, la'kuqv mv mangc mbuo nyei zaux-kaqv. Mbuo nyei zaux-mbiec se maaih ziex norm dorngx mv yuonh. Jauv dangx oix zuqc faaux mbong njiec mbaiv, oix zuqc biu, oix zuqc napv jiex camv-kang nyei cingx daaih taux haav bung. Mv baac mbuo mv mangc, Weic zuqc mbuo nyei hnyouv hnamv jienv duqv camv nyei, oix mauv bun ninh camv-camv nyei, naaiv yaac benx yietc nyungc nouh. Da'faanh meih laengz zoux haaix nyungc yaac duqv nyei, dongh meih hnamv daaih zoux liuz yaauc, meih ziouc laengz zoux wuov nyungc nyei nouh. Dauh baav benx mangc piex mienh nyei nouh. Buatc haaix nyungc mbuo yaac buatc kuh mangc piex, kuh gorngv doqc. Dauh baav benx gox fienx nyei nouh. Haiz deix haaix nyungc yiem mv jienv, yiem mv orn, oix zuqc gaanv jienv mingh mbuox mienh. Nzauh heix aav dangh mienh ganh dauh mingh gorngv ndaangc, mbuo mv duqv gorngv ndaangc. Mbuo zuqc tiux jienv mingh, bun yie duqv gorngv ndaangc jiex wuov dauh, ziouc haaix jangx mbuo maaih mengh hoc haic nor. Dauh baav mienh benx zuqc ndo waac la'ngopv nyei nouh. Buatc haaix nyungc yaac duqv ngopv liuz, haaix jangx mbuo benx kuv mienh. Buatc mienh zoux haaix nyungc mv ei dongh yie oix nyei wuov, yie duqv gorngv liuz mienh. Hnamv daaih yie gauh maaih mengh, mienh gauh a'hneiv yie, yie ziouc benx kuv mienh. Dauh baav benx zuqc mingh saau laangz nyei nouh. Saau zuqc laangz mv haih nzuonx biauv, mv haih zoux gong, mv haih tengx auv-jueiv. Saau zuqc laangz hnangv jangx ndo waac benx njoux huaax mi'aqv nor. Da'faanh cuotv wuov naaiv haiz njien-youh nyei, yietv nzuonx taux biauv naaiv haiz butv baengc nyei. Naaiv yaac benx yietc nyungc nyei nouh. Dauh baav mienh benx maaiz ga'naaiv nyei nouh. Yietv duqv nyaanh taux buoz daaih nor, haiz nanv jienv aqv. Yietv duqv nyaanh ziouc hnamv aqv, yie oix zuqc mingh maaiz haaix nyungc ga'naaiv. Mv gunv wuov biauv ziangh ndui nyei, zungv mv gaengh duqv koi mangc, yaac mv gaengh duqv nongc. Nyanc yaac nyanc mv gaengh taux, mv baac oix zuqc mingh maaiz. Yietv duqv longc liuz nyaanh, zorqv nyaanh bun jienv Janx, duqv jienv ga'naaiv daaih haih a'hneiv gau. Njien-youh dongh mbuo duqv maaiz nyei ziangh hoc hnangv. Taux biauv zungv jangx zuqc bienh ga'naaiv njiec cie, fai dorh ga'naaiv mingh an ninh nyei dorngx. Lui-houx maaih jienv zungv mv nzengc yaac oix maaiz. Hei maaih ziex laengc daaih mv hingh yaac oix maaiz. Mbuoqc doic maaih ziex norm nyei, buix-buix mv hingh nyei yaac oix maaiz. Maaiz daaih mbu'ziex ziepc norm, yaac haiz jangx mv maaih. Mv norm yaac haiz mv horpc hnyouv, mv norm yaac faix deix, mv norm yaac nzuih faix, mv norm yaac ndo jiex ndaangc, mv norm yaac liangv jiex ndaangc, mv norm yaac norm dorngx mv nangc nzueic, mv norm dorngx haiz mv nangc horpc hnyouv. Mbuo njien-youh mbuo duqv maaiz, maaiz taux biauv mv baac haaix jangx mv maaih deix ga'naaiv nor. Qiemx zuqc nongc zungv mv hiuv duqv dorh haaix norm daaih nongc aqv, mv baac haiz jangx mbuo mv maaih. Aav dangh aengx maaiz, yietv maaiz, ziouc haiz hnyouv kuh yiem nzengc. Haaix jangx maaih baengc yaac baengc longx nzengc. Nqorngv hniev nyei jauv yaac haiz jangx longx nzengc, nqorngv heng nzengc. Naaiv se benx maaiz ga'naaiv nyei nouh, bun zinh nyaanh gunv jienv liuz, mbuo mv haih gunv duqv mbuo ganh. Dauh baav yaac benx nyanc nyei nouh. Hnangv haaix nor nyanc? Buatc haaix nyungc yaac oix nyanc, nyanc zoqc yaac mv haih nyanc camv nyei. Nyanc zuqc mbuo mv haih dingh. Mbuo hoic mbuo ganh ndongc haaix nyei kouv, ga'sie mbuoqc ndongc haaix nyei haiz mv duqv aqv, mv baac mbuo mv muangx. Nyanc liuz mv donx, mv dungx gorngv aengx zuov dieh donx. Nyanc liuz mv donx, mbuo zuov aengx lanz ga'naaiv. Lanz naaiv lanz wuov, ga'sie mv gaengh haapv, aengx taux nyanc hnaangx nyei ziangh hoc aengx zueiz jienv nyanc. Nyanc liuz buatc mienh nyanc nyungc mbuo yaac aengx oix nyanc. Yiem biauv nyanc liuz cuotv wuov naaiv mienh nyanc mbuo yaac aengx oix nyanc. Haaix zanc yaac kungx jangx jienv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, zoux haaix nyungc nyanc, benx nyanc nyei nouh. Ziex nyungc nouh saauv mv zienx. Meih mbuo ganh seix mangc gaax, meih mbuo benx zuqc haaix nyungc ga'naaiv nyei nouh. Ih jaax nyei mienh benx zuqc gorngv waac ga'naaiv. Mbuo nyei norm ga'naaiv faix nyei naaiv orqc. Nanv jienv gorngv waac, nanv jienv nqaapv fangx, ziux fangx, aamx fangx. Mbuo benx ninh nyei nouh mv baac mbuo mv hiuv. Mingh taux haaix nanv jienv, bungx guangc dangh haaix jangx haih dangx qiex nyei nor. Mingh zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, mbuo ceng Ziouv nyei ziangh hoc, yietc norm taux i norm ziangh hoc meih zungv haih bungx guangc. Meih norm ga'naaiv naaiv mv bun ninh daic yietc dangh. Meih bueix njormh meih yaac siev mv duqv bungx daic. Naaiv meih mv zeiz zoux ninh nyei nouh fai? Bungx guangc dangh naaiv haih buoz-zaux lorz lorz nyei, haiz hnyouv huaang nzengc. A'jang yie an haaix orqc, a'jang yie lorngx haaix orqc. Maaih haaix dauh heuc daaih caux yie gorngv waac nyei fai? Maaih haaix dauh fungx fienx daaih caux yie gorngv nyei fai? Mbuo nyei hnyouv ziang naaic nzenc jienv yiem norm ga'naaiv hnangv. Muangx doz nyei ziangh hoc oix njormh m'zing nyuiz, baan mangc aqv, mangc fangx, mangc gaax maaih haaix nyungc kuh mangc nyei fai? Mienh gorngv haaix nyungc mbuo zungv mv haiz mi'aqv. Mingh haaix ndau la'kuqv Ging-Sou naaic haiz mv benx haaix nyungc, mv zuqc daaux nqaang zorqv. Mv baac da'faanh meih la'kuqv mv norm gorngv waac ga'naaiv, ndongc haaix nyei go, meih mbuonx ndeic nyei daaux nqaang mingh zorqv mv zeiz? Mbuo se mv longc yietc hnoi i hnoi, fai yietc hnoi meih mv longc yietc norm i norm ziangh hoc, fai yietc hnoi meih muoqv dangh, muoqv dangh mv taux biaa buon mbuo lorngx jienv zoux gong aqv. Taux ziangh hoc bueix njormh, mv norm ga'naaiv aapv jienv mbuo, mbuo mv haih bueix njormh. Mangc dangh naaiv maah, muangx dangh naaiv maah, zoux dangh naaiv maah. Naaiv yaac kuh mangc gau. Mangc mv norm mv gaengh dorng, aengx oix baan mangc siang nyei aqv. Mbuo nyei hnyouv ziang naaic mbiouh, mv maaih hnyouv oix zueiz jienv nzieqc nzingc nyei caux Ziouv gorngv waac. Ih zanc mv norm ga'naaiv za'gengh zien maaih hatc maaz gunv jienv mienh nyei maengc. Mbuo ganh se naaic gaax mbuo ganh, mbuo haiz mbuo nyei maengc haaix nyungc jienv jiex? Maaih deix taux leiz-baaix hnoi, Ziouv gorngv, da'cietv hnoi benx cing-nzengc hnoi, dongh wuov Ziouv ceix fuqv nyei hnoi. Ziouv oix bun mbuo gapv zunv hoqc ninh nyei waac, jiu-baang doic gapv zunv daaih weic laanh haih ceix laanh. Mv baac dangh yietv maaih haaix nyungc gong taux, maaih haaix dauh taux, mbuo haih guangc jienv mingh, guangc jienv leiz-baaix mingh zoux duqv gong, guangc jienv leiz-baaix mingh zoux duqv ziex nyungc ga'naaiv. Naaiv bun cing gorngv mbuo zoux ganh nyungc nyei nouh. Zoux haaix nyungc nyei nouh yaac mv duqv benx bungx nqoi nyei mienh cuotv liuz zoux Ziouv nyei nouh. Ziouv Tin-Hungh nyei nouh se benx duqv bungx nqoi nyei mienh. Liuz dongh wuov mbuo mv zeiz baeqc baeqc zoux gong nyei mienh. Ziouv oix maaih zingh nyeic winh bun meih. Meih oix zuqc ginv meih oix zoux haaix dauh nyei nouh. Hnangv naaic mbuo buatc mbuo nyei m'jangc dorn maaih ziex dauh zoux mv benx nyei sic, zoux ciouv bun meih, hemx meih yaac hemx duqv mun, hemx duqv doqc, zoux bun meih haaix jangx meih mv zeiz mienh, meih gunv tov Ziouv. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv maiv maaih haaix nyungc haih goiv yienc duqv mbuo m'jangc dorn. Mv gunv ninh lunx nyei ziangh hoc, ninh a'hneiv mbuo, ninh oix longc mbuo daaih, longc daaih taux ninh nyei dorngx, ninh mv zeiz hnangv mbuo oix nor fiqv mbuo fai bouc mbuo. Nyungc-nyungc haaix jangx ninh da'maanc zoux doqc bun mbuo, naaic ninh mv baac benx yietc nyungc nouh, hnyouv ciouv nyei nouh. Ninh mv haih noic duqv ninh ganh. Ziex dauh mienh qiex jiez nyei ziangh hoc, mborqv fu'jueiv, ziangh sin butv mbiuz nzengc. Mborqv baac mbuo ganh korv-lienh, mbuo ganh hnamv nzuonx, mbuo ganh bingx jienv nyiemv. Dieh nzunc funx jienv mv zoux aqv. Mv baac dangh yietv qiex jiez daaih, noic duqv ga'qiex cuotv, mbuo aengx zoux aqv. Naaiv se benx yietc nyungc limc ndoh jienv ninh. Mv gunv jangc dorn ninh mbuo ngaengc nyei, ninh mbuo mv laengz gorngv, yie gengh qiemx zuqc Tin-Hungh tengx yie. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv, cuotv liuz Ziouv maiv maaih haaix dauh tengx ninh. Ninh buangh nyei sic ninh zuqc maaih Ziouv, yaac zuqc maaih daux gaux nyei waac caengx jienv ninh. Tov Ziouv ganh bungx nqoi mbuo nyei m'jangc dorn, bun ninh za'gengh benx duqv bungx nqoi nyei mienh, mv maaih haaix nyungc limc ndoh ninh, weic mbuo daux gaux tengx ninh bungx guangc mingh, bun ninh haih souv duqv wuonv, yaac haih caux win-wangv mborqv duqv hingh. Weic naaiv mbuo zuqc souv wuonv nyei caux orqv sic mborqv jaax, mborqv taux hingh, weic zuqc mbuo benx yiem hingh wuov bung, mbuo se benx Giduc nyei mienh. Mbuo mborqv jaax nyei ziangh hoc mv zeiz jiuv oix nziaauc. Meih oix zuqc zuqv jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc, mborqv jaax nyei yietc zungv jaa-sic jaa-muotc, Ziouv maaih nzoih bun mbuo nzengc. Weic naaiv mbuo zuqc weic mbuo m'jangc dorn daux gaux. Mbuo oix buatc gorngv Ziouv hnangv haaix nor zoux gong, mbuo oix zuqc jiez gorn nqoi nzuih bun Ziouv yiem mbuo nyei m'jangc dorn nyei maengc zoux gong. Mbuo haih lorz Ziouv, haih heuc ninh, dongh mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, liuz Ziouv oix bungx nqoi meih. Tov Tin-Hungh tengx bun mbuo nyei m'jangc dorn mv zuqc ga'naaiv ndoh ninh, bungx nqoi ninh, mv bun ninh zuqc Saadaan geh mienv nyei limc fai hlaang koux jienv ninh nyei zaux, fai buang jienv ninh m'zing. Liuz mbuo mangc gaax ninh benx haaix nyungc nyei nouh, mbuo za'gengh deqv jienv wuov norm dorngx gorngv mbuox Ziouv, tov Ziouv bungx nqoi ninh yiem norm dorngx, bun ninh haih duqv hingh jiex yiem ninh buangh nyei sic. Tov Ziouv goux ninh, liuz mv bun Saadaan geh mienv haih hingh ninh, bun ninh haih hiuv duqv gorngv Saadaan geh mienv nyei guv guaix za'eix za'gengh waaic, bun ninh haih gaamv duqv biaux, yaac gaamv duqv simv, mv zuqc gamh nziex. Bun ninh haih jiex siang-gorn, bun ninh haih zoux kuv sic, yaac haih zoux duqv ziangx. Tov Ziouv ganh bun ninh hiuv duqv gorngv, da'faanh ninh yiem Ziouv gu'nyuoz, ninh maaih lamh hnamv dorngx, bun ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh haih goiv duqv nyungc-nyungc nzengc. Mv gunv mbuo mangc daaih goiv mv duqv, mv baac Ziouv haih zoux. Bun ninh hiuv duqv gorngv, mbuo caux mborqv jaax nyei wuov dauh se mv zeiz orv sin, mv zeiz mangc duqv buatc nyei win-wangv, mv baac benx lingh wuonh nyei jaax, yiem gu'nguaaic ndaamv-lungh nyei wuov deix ga'naaiv, yiem hmuangx nyei hiuang orqv wuov dauh nyei ga'naaiv. Mbuo zuqc caux nyungc mborqv jaax. Weic naaiv mbuo zuqc longc qaqv daux gaux liuz ngaengc jienv mienv nyei hungh. Mbuo zuqc hingh, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei win-wangv se benx dongh mbuo nanv zuqc hluo mv haiz nyei ga'naaiv, mv baac ninh maaih qaqv nyei. Mbuo zuqc hiuv yietc nyungc, ninh ndongc haaix henv, ninh yaac mv haih hingh jiex Tin-Hungh. Tin-Hungh gauh henv, Yesu yaac hingh ninh mi'aqv. Mbuo benx Yesu nyei mienh, mbuo ziouc bangc Yesu duqv hingh nyei naaiv norm dorngx caux ninh borngz. Oix zuqc daux gaux bangc Singx Lingh nyei qaqv yaac siepv nyei, souv duqv wuonv nyei, zuqv nzoih dongh waac Tin-Hungh bun nyei ga'naaiv. Ziouv oix benx mbuo nyei ndau kaux dorngx, benx mbuo nyei la'bieiv, henv nyei ngaengc nyei dorngx. Tov Tin-Hungh ganh longc Ziouv nyei hnamv nzenc jienv mbuo nyei m'jangc dorn. Liuz aeqv, njoux ninh cuotv daaih, mv bun ninh zuqc Saadaan geh mienv morh linc ninh taux ninh suei. Tov Tin-Hungh ganh yiem hlang nyei dorngx bungx buoz njiec daaih baeng ninh cuotv daaih, mv bun wuom yiemx ninh, mv bun wuom gunx zuqc ninh, se ninh buangh nyei yietc zungv sic, bun ninh haih henv jiez daaih. Liuz win-wangv ndongc haaix nzorng ninh, mv baac Ziouv nyei hnamv gauh henv ninh nyei win-wangv nyei qaqv, bun ninh maaih hnyouv maaih daamv haih bangc Tin-Hungh liuz yaac duqv hingh jiez daaih, bun Ziouv njoux ninh, yaac bun ninh a'hneiv bun Ziouv njoux. Tov Tin-Hungh tengx bun ninh nyei lingh wuonh haih biaux duqv ndutv zorqv maengc nyei mienv, tengx ninh nyei zaux-mbiec caaiv duqv horpc dorngx, mv haih ndorpc, tengx bun ninh yiem Ziouv nza'hmien yangh duqv horpc njang-laangc nyei jauv. Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix yiem jienv ninh nyei maengc, yiem jienv gu'nguaaic, orn ninh yaac dorh kuv fienx daaih mbuox ninh. Tov Tin-Hungh bun ninh hiuv duqv gorngv ninh benx duqv bungx nqoi nyei mienh, ninh duqv benx Ziouv nyei baeqc fingx, benx Ziouv nyei naamh nyouz, benx Ziouv nyei dorn-jueiv. Liuz tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv ninh, bun yietc hnyangx dorng daauh dorng mueiz, bun ninh mv caa zuqc Ziouv nyei fuqv, bun Ziouv a'hneiv ninh. Naaiv benx mbuo tengx ninh daux gaux nyei waac. Tov Tin-Hungh dorh bun mbuo haih maaih buonc tengx jienv mbuo nyei m'jangc dorn. Yaac tov Ziouv ganh bun mbuo mv dungx namx, mv dungx tuix, weic zuqc borngz nyei jauv, mborqv jaax nyei jauv yietc liuz maaih, mv baac mbuo se oix zuqc hiuv duqv mv bungx lorz, weic Ziouv haih ceix fuqv yaac tipv qaqv bun mbuo. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem liuz, zuov dieh hnoi mbuo haaix zanc buangh mbuo aengx manc-manc gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万.